Раҫҫей, Голланди, Тильзитер тата ытти паллӑ сырсене хамӑр тӑрӑхрах кӑларма пуҫланӑ. Ку енӗпе ӗҫлекен ҫӗнӗ цех Йӗпреҫ районӗнчи Пучинкере хута кайрӗ. Ҫак паллӑ пулӑмпа ял ҫыннисене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Пучинкери сӗт завочӗ 8 ҫул каялла уҫӑлнӑ. Малтан унта пӗр тӗрлӗ продукци ҫеҫ кӑларнӑ. Каярах услам ҫу, типӗ сӗт, хӑйма тума пуҫланӑ. Паянхи кун республикӑра туса кӑларакан услам ҫӑвӑн 24 процентне шӑпах ҫак предприятире туса илеҫҫӗ. Талӑкне 350 тонна сӗт тирпейлеҫҫӗ. Заводра пӗтӗмпе 17 тӗрлӗ юр-вар кӑлараҫҫӗ. Халӗ ассортиментра сыр хутшӑнчӗ. Инвестици проекчӗн хакӗ 282 миллион тенкӗ ытла. Пӗтӗм оборудовани Испанирен килчӗ. 2020 ҫулта оборудование ӗҫлеттерме тытӑнса пӑхса пӗрремӗш партисем сыр кӑларса пӑхрӗҫ. Чылай вӑхӑт иртсе кайрӗ ҫак технологине йӗркене кӗртиччен. Технологине кӗртсе паянхи йӗркене кӗртсе пӗтернӗ. Пахалӑхӗ лайӑх. Пӗтӗм ҫӗршывпе специалистсем килсе вӗрентрӗҫ кунта. Ҫапла вара халь проектлӑ хӑватне тухрӗ цех, ӗҫлеме пултарать. Хатӗр ҫимӗҫе тӗрлӗ региона ӑсатаҫҫӗ. Вӑл шутра Мускава, Хусана, Самара, Екатеринбурга тата ыттине те. Чӗртавара хуҫалӑхсенчен тата уйрӑм ҫынсенчен пуҫтараҫҫӗ. Вӑл шутра кӳршӗллӗ Чӗмпӗр облаҫӗпе Тутарстанран та турттарса килеҫҫӗ. Заводра ҫӗнӗ цехӗ уҫӑлни хушма ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме май панӑ. Пирӗншӗн ӗнтӗ Чӑваш Республикишӗн ҫакӑн пек производствӑсем уҫӑлни питӗ паллӑ, питӗ паха. Мӗншӗн тесессӗн ҫӗнӗ технологисӗр пуҫне пирӗншӗн ҫакӑн пек заводсем, ҫакӑн пек цехсем ял тӑрӑхӗнче уҫӑлни вӑл, паллах, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем. Ҫавӑнпа та эпир ҫакӑн пек предприятисене самаях пулӑшса пыратпӑр ӗнтӗ. Ҫак пулӑшу вӑл ҫак инвестпроекчӗсене тӗрлӗ шайра пурнӑҫа кӗртсе пынӑ чухне, ку ӗнтӗ пуҫламӑшӗнче проектне тунӑ чухне, унтан ӑна пурнӑҫа кӗртнӗ чухне, унтан, паллах, туса илнӗ продукцине сутнӑ чухне те тӗрлӗ ярмарка выставкӑсенче хутшӑннӑ тата унсӑр пуҫне енчен те экспорта тухсассӑн экспорт енӗпе те пулӑшса пырасси. Производство экологи ыйтӑвне тивӗҫтерни те пӗлтерӗшлӗ. Кунта шыв тасатмалли сооружени хута янӑ. Вӑл цехри каяшсене пуҫтарса тирпейлеме май парать. Тасатнӑ шывпа уйсене шӑварма палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Вадим Владимиров.